komen, subscribe, dan tekan loncengnya ya. Kembali lagi dengan saya. Ya, sebelumnya saya membuat jamu influenza dan kali ini kita akan membuat jamu batuk, yaitu dari barang-barang tersebut yaitu madu 2 sendok, jahe digeprek seperti biasa, serai juga digeprek, dan 1 buah lemon yang sudah dipotong seperempat. Kita ambil airnya, itu setengahnya saja. Oke, gini guys caranya, yaitu masukkan 2 gelas air. 2 gelas air. Ya, kedua gelas nih. Ya, saya akan menyalakan kompornya. Saya akan peras jeruknya, yaitu saya ambil 2 bagian seperempat jeruk. Ya, saya buang. Oke guys, kali ini saya akan mengambil jahe, yaitu dengan cara digeprek. Nah, sampai sini saja saya nyalakan kompor terlebih dahulu. Oke, saya akan menyemplungkan jahenya. Dan kemudian saya akan mengambil serai 2 bagian ini dan saya geprek. Oke, saya akan mengambil serai ini dan kemudian saya taruh di sini. Oke guys, saya sudah gunting madunya dan kali ini saya akan tuangkan ke sendok yang ada di tangan saya. Mengerikan. 2 sendok ya guys, jangan sampai kelewatan. Oke, ini belum. Maaf. Oke, ini sudah. Itu saya akan cemplungkan, kemudian aduk-aduk supaya bersih. Oke, saya akan tuangkan lagi 2 sendok. Oke, ini dia madunya yang terakhir. Oke guys, kita akan menunggunya sampai mendidih. Saya juga akan menggadok madunya. Oke guys, ini sudah mendidih. Mari kita matikan kompornya. Oke guys, kita akan menyaring jamunya dan masukkan ke gelas. Ya guys, ini jamu batuk. Kita akan tunggu dingin dan siap diminum. Terima kasih guys, jangan lupa guys, turutin orang tua ya.